Mga mamoy, mga mamay, maupay nga aga. Adi kita yana ha Branch 28, nagindara naton an usa nga PDL. Diri ta la ngangaranan para it iya pangilal-an. Kay iya yana promulgation ha Branch 28. Ano pa iton imo kaso? Murder po, sir. Murder. Pira ka katuig ha Samar Provincial Jail? 3 years. 3 years ako ha Samar Provincial Jail na waray complainant. Ha yana, kay ginsentensyahan ka man. Ano sentensya ha imo? Natagan ako han temporary dismissal, 2 years. Waray na mag-upod talaga ito na kaso, tuluyan na pagkalaya ko. Aw, bali, karuyag sidngon, pag-uli naton yana ha Samar Provincial Jail, makakauli ka na ngadto ha iyo panimalay. An karuyag sidngon ngay-an an temporary dismissal, bali, gintagan ka hin duha ka tuig, kon waray mag-refile hini nga kaso, diretso na. Diretso na dismiss it imo gin-akusar ha imo nga kaso. Ano man it imo baga experience ha sulod ha prisuhan ha Samar Provincial Jail? Damo na nak nakuan didto ha Samar, didto ha Samar Provincial Jail. Kinahanglan kamo magdinutang, kamo pagkuan hin usa nga bagay na diri maupay. Akon kakusa priso, binutan kamo amo it maupay para ha aton. Kay kamo may kalayaan gihapon. Diri kay durungan man, usa-usa, makakalaya man ta kita. Karuyag mo sidngon, ampo la kita it aton Ginoo, kay ngatanan may kasulbaran. May kasulbaran. Mga mamoy, mga mamay, diri karuyag sidngon nga adi na sulod hiton prisuhan nga may-ada na gud hira sayop nga masisentensyahan na hira. Diri ngatanan nga amon mga PDLs nga puro sinisiring nira nga magkulba, diri, mga buotan ini hira, kay nasulod hira kon ano an pangapatakaran sulod hiton amon prisuhan. Damo nga salamat, mga mamoy, mga mamay. God bless sa aton ngatanan. Bye-bye.